Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan dalam kamu seperti ini. Kamu harus menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Segeralah cuci tangan kamu dengan air yang mengalir dan juga sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.